Сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Мальвина Петрова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Сӑваплӑ апостолсене сума суса. Паян Шупашкарта йӑлана кӗнӗ славян ҫырулӑхне халалланӑ уяв иртрӗ. Ӑруран ӑрӑва. Елчӗк тӑрӑхӗнчи Молоствовсен ҫемйи ҫынсене сиплес ӗҫре 122 ҫул. Аваллӑхсӑр малашлӑх ҫук. Йӗпреҫ районӗнче пурӑнакансем вӑйӑ картине тӑрса несӗлсен йӑли-йӗркине аса илчӗҫ. Темиҫе ҫул каялла экономикӑри лару-тӑру ҫивӗчленсе кайни пысӑк предприятисе уйрӑмах йывӑрлӑха кӗртсе ӳкерчӗ. Шупашкарти Промтрактор пӗрлешӳре те пурнӑҫ ҫӑмӑл килмерӗ. Халӗ ӑнӑҫсӑр ҫулсене хыҫа хӑварса предприятире кӑҫал 46 трактор пуҫтарма ӗлкӗрнӗ. Кунта паян 2500-е яхӑн ҫын тӑрӑшать. Ӗҫ калӑпӑшӗ ӳснине кура тата 600-е яхӑн ҫынна явӑҫтарма хатӗр. Лару-тӑрӑва паян Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хакларӗ. Трактор кӑларас ӗҫе Шупашкарти пилӗк завод хутшӑнать. Агрегат завочӗ, Промтрактор, Микконт, хурҫӑ шӑратакан завод тата Промлет. Паянхи канашлура Внешэкономбанкӑн сӑнав канашӗ пӗлтӗрхи раштавра ҫирӗплетнӗ программӑна еплерех пурнӑҫланине тишкерчӗ. Унпа килӗшӳллӗн, тухӑҫсӑрлӑха тухнӑ предприятисене ураланма банк 3 миллиард та 854 миллионлӑх нухрат уйӑрнӑ пулнӑ. Вӗсенчен 675 миллионне парӑмсемпе саплашмалӑх. Пархатарӗ пур. Промтрактор ертӳҫисенчен пӗри Дмитрий Сидоров каланӑ тӑрӑх, пӗлтӗр пӗр трактор та кӑларайман. Кӑҫал вара 46 таран пуҫтарма ӗлкӗрнӗ. Агрегат тата промлит заводсен ӗҫ тухӑҫлӑхӗ тӑватҫӗртен пуҫласа 500% таранах ӳснӗ. Халӑха ӗҫлеме те пурӑнма лайӑх майсем шыракан патшалӑх ҫак предприятисенчи лару-тӑрӑва куҫран вӗҫертмен. Банксемпе пӗр чӗлхе тупса республикӑшӑн кӑна мар, Раҫҫейшӗн те пӗлтерӗшлӗ предприятисене сыхласа хӑварни ҫакнах ҫирӗплетет. Малтан пире никам та ӗненесшӗн марччӗ. Иккӗленекенсем пурччӗ. Анчах та кунти халӑх ӗҫлеме хатӗрри, предприятисене сыхласа хӑварма туртӑнни хавхалантарчӗ. Укҫа тутӑхса выртмалла мар, ӗҫре ҫаврӑнса хушӑнмалла тесе вӗрентет пысӑк предприятисене аталантарассишӗн тӑрӑшакан патшалӑх банкӗн ертӳҫин ҫумӗ. Кивҫен панӑ укҫапа ҫаврӑнса кайнӑ заводсем вӗсен шанчӑкне тӳрре кӑларассинче иккӗленмеҫҫӗ хӑнасем. Канашлӑва килнисем ҫӗршыв тулашӗнче тахҫанах кӑсӑклантаракан техникӑна куҫ хывни куҫкӗрет. Ҫӗр чавакан, пӑрӑхсем хывакан, ҫул-йӗр тӑвакан техникӑна туянас текенсемпе ҫирӗплетнӗ килӗшӳсем те пур. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Татьяна Молокова, Расиль Мухаметов. Ял хуҫалӑхпа вӗрентӳ аталанӑвне социаллӑ ыйтусемпе ӗҫлекен коммерциллӗ мар пӗрлешӳсене пулӑшу парассине правительство ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Кун йӗркинче пурӗ 26 ыйту пулчӗ. Чӑваш Енӗн финанс министрӗ Светлана Енилина налук тытӑмне улшӑнусем кӗртесси пирки пӗлтерчӗ. 2013 ҫултан пуҫласа налук кодексӗпе килӗшӳллӗн куҫман пурлӑхшӑн кадастр хакне пӑхса хырҫӑ тӳлемелле. Ҫакнашкал йӗрке ҫӗршыври субъектсен 70 процентӗнче вӑя кӗнӗ те ӗнтӗ. Ҫӗнӗ йӗрке административлӑ ӗҫ тата суту-илӳ центрӗсене пин тӑваткал метртан пӗчӗкрех пурӑнмалли мар ҫуртсене пырса тивмест. Пирвайхи кӑтартусем тӑрӑх республикӑри 321 объект хуҫисен ҫӗнӗлӗхпе килӗшӳллӗн налук тӳлеме тивӗ. Унсӑр пуҫне финанс министерстви тивӗҫлӗ канӑва тухнисене транспорт налукӗнчен хӑтарма ыйтать. Ларура ытти ыйтусем тавра та калаҫрӗҫ. Чӑваш Енри лавккасенче 22 сехет хыҫҫӑн эрехсӗр пуҫне сӑра, сидр тата ытти алкоголь хутӑшне сутма чарасшӑн. Унсӑр пуҫне нумай хутлӑ ҫуртсен таврашӗнче вырнаҫнӑ ресторанпа кафесенче тата барсенче те. Малашне кафесемпе барсенчи эрех-сӑра ирхи вунӑ сехетрен пуҫласа каҫхи 22 сехетчен ҫеҫ туянма пулӗ. Пысӑк уявсем ирттернӗ вӑхӑтра ҫын нумай хӗвӗшекен вырӑнта алкоголь продукцине пачах та сутмӗҫ. Ларӑва пухӑннисем кунашкал улшӑну ӗҫкӗҫсемпе кӗрешме пулӑшнине каларӗҫ. Аса илтеретӗп, Шалти ӗҫсен министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх Раҫҫейри кашни виҫҫӗмӗш преступлени эрех-сӑра ӗҫекенсем тунипе пулать. Ку енӗпе ҫынсем мӗн шутлаҫҫӗ-ха? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ыйтӑма тухрӗ. 22 сехет хыҫҫӑн сӑра, эрех, сигарет тавраш вообще сутма пӑрахтармалла. Кирлӗ япала та мар вӑл. Эпир ҫамрӑк чухне вӑл япала пулман. Халь те мӗн тума кирлӗ вӑл? Чарни килӗшет, ҫӗрле ӗҫме кирлӗ мар ҫынсене. Мана чӑрмантармасть, мана никам та чӑрмантармасть. Ну ҫавах та ман ҫынсене урӑх курас килет пурне те. Ӗҫекен ҫынсене юратмастӑп эп просто. Эрех-сӑра сутассипе улшӑну кӑҫалхи ҫурла авӑн уйӑхӗсенче вӑя кӗрӗ. Ҫитес вӑхӑтра документа патшалӑх канашӗ пӑхса тухӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Шоклев. Ҫар хатӗрӗсемпе хӳтӗлев промышленность комплексӗнчи предприятисен ӗҫ йӗркине улшӑнусем кӗртме тивӗ. Калӑплакан продукцин ҫуррине малашне вӗсем халӑх валли туса кӑларма пуҫлӗҫ. Ҫакӑ Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путинӑн хушӑвӗпе тӳр килет. Ку ӗҫе мӗнлерех йӗркелессине республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Енри предприятисен ертӳҫисемпе сӳтсе яврӗ. Чӑваш Енре патшалӑхӑн хӳтӗлев промышленноҫӗн саккасне ултӑ предприяти пурнӑҫлать. Иртнӗ ҫул вӗсем 26 миллиард тенкӗлӗх килӗшӳ тунӑ. Вӑтам ӗҫ укҫи те кун пек пӗрлешӳсенче республикӑри вӑтам кӑтартуран самай пысӑк. Заводсем халӗ те халӑха кирлӗ тавар туса кӑлараҫҫӗ-ха. Анчах Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх ку ӗҫе калӑплӑрах тума май пур. Ҫакӑ тепӗр виҫӗ ҫултан ҫӗршывра хӳтӗлев хатӗрӗсем туса кӑларассине чакарнипе ҫыхӑннӑ. Ҫавӑнпа ҫар промышленноҫне диверсификаци тумалла. Урӑхла каласан, унӑн вӑй-хӑватне халӑх енне ҫавӑрмалла. Ют ҫӗршывран кӳрсе килекен тавара та хамӑрӑннипе ытларах улӑштармалла. Республика Пуҫлӑхӗ предприяти ертӳҫисене медицина, энергетика, граждан авиацийӗпе карапсем туса кӑларас, информаци технологийӗсене аталантарас енӗпе ытларах ӗҫлемеллине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Расиль Мухаметов. Халӑх сывлӑхӗ медицина ӗҫченӗсенчен нумай килет. Вӗсем тӑрӑшуллӑ пулни, хӑйсен ӗҫне чунтан пурнӑҫлани, ҫынсемпе пӗр чӗлхе тупма пӗлни пӗтӗм сывлӑх сыхлавне витӗм кӳрет. Ӑруран ӑрӑва професси сумӗ те ӳссе пырать. Ҫакӑн пек ҫемьесем вара республикӑра сахал мар. Вӗсенчен пӗри Елчӗк районӗн сыватмӑшӗнче тӑрӑшакан Мостовсен ҫемйи. Вӗсен пӗтӗмӗшле ӗҫ стажӗ паянхи куна 122 ҫул. 70 урлӑ каҫнӑ пулин те тивӗҫлӗ канӑва васкамасть ӑста мӑшӑр. Хастар та ӗҫчен ҫемьепе Татьяна Раевская паллаштарать. Елчӗк районӗнче больницӑра тӑрӑшакан паллӑ терапевт Любовь Молоствовӑн ӗҫ кунӗ ирхи ултӑ сехетре пуҫланать. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ тухтӑрӗн ӗҫ пӳлӗмӗнче ларма вӑхӑчӗ те ҫук. Ҫын нушине чӗре витӗр кӑларма хӑнӑхнӑскер ир пуҫласа каҫченех ура ҫинче. Больницӑри терапи уйрӑмӗн пуҫлӑхӗ сывлӑх сыхлав тытӑмӗнче 45 ҫул ытла тӑрӑшать. Яланах ҫынна пулӑшма хатӗр. Ҫамрӑк тухтӑрсем килсен Любовь Сергеевнана, Любовь Сергеевна вӗсене яланах вӗрентсе пырать. Пациентсем Любовь Сергеевнана питӗ юратаҫҫӗ. Вӗсем Любовь Сергеевна патне килме питӗ хавас. Унӑн вот калаҫма та, вот сасси те ун чӗвӗл-чӗвӗл чӗкеҫ пек. И палатӑна обхода килсен пациентсем ун калаҫнине итлесе кӑна тӑрасшӑн. Вот ун калаҫнипе те сипленеҫҫӗ лекарствӑсемсӗр пуҫне. Любовь Сергеевнӑн юратнӑ мӑшӑрӗ Анатолий Молоствов та ҫак больницӑрах психиатрта вӑй хурать. Хӑй вӑхӑтӗнче ӑна сывлӑх сыхлав министрӗн пуканне те, республикӑри ытти ӑшӑ вырӑнсене те сӗннӗ иккен. Анчах та хисеплӗ тухтӑр Елчӗк ҫыннисене пӑрахса хӑварман, тӑван кӗтесрех юлнӑ. Сиплев учрежденинче невропатологра, тӗп тухтӑрта, район администрацийӗн пуҫлӑхӗнче вӑй хунӑ чухне те мӗнпур ӗҫе тӗплӗн тума тӑрӑшнӑ. Хӑй вӑхӑтӗнче Елчӗкри тӗп больница ҫуртне тӑвас ӗҫре те вӑл хастар хутшӑннӑ. И мана, ҫамрӑк коммуниста, значит, райком, райисполком шанса пачӗ ҫӗнӗ больница тума. Ҫӗнӗ больницине йывӑрпа ун чухне укҫа пулман, паман укҫине. Вара колхозсенчен, Елчӗк районӗнчи ҫак колхозсенчен малтан пӗр тенкӗ пуҫтарнӑ гектар пуҫне, унтан пуҫтарнӑ виҫ тенкӗ, унтан пилӗк тенкӗ. Ҫапла ҫӑмӑл мар лару-тӑрура сиплев учрежденине хута янӑ. Тӑрӑшса ӗҫленишӗн тата пуҫарулӑхшӑн Анатолий Ефимовича Хисеп палли орденпа чысланӑ. Паян Анатолий Ефимовича 75 ҫул тесе никам та каламӗ. Хӑй ҫулӗсенчен вӑл самай ҫамрӑк курӑнать. Ырӑ ят-сум вара ахальтен килменнине палӑртать. Чӑн-чӑн тухтӑр чӑн малтан пӗлӳ пулмалла, ҫынна юратмалла. Действительно, врачпа тӗл пулса калаҫса тухса кайнӑ хыҫҫӑн этем чунне лӑплантарса тухса каймалла. Эп ҫавӑн пек шутлап. Хисеплӗ мӑшӑр пӗр вырӑнтах ӗҫлет пулин те ыт ахальтен калаҫса ларма вӑхӑт ҫук вӗсен. Сайра хутра тӗл пулсан та сӑмах ӗҫ пирки пырать. Любовь Сергеевнӑпа Анатолий Ефимович Елчӗк район ҫыннисене сиплеҫҫӗ пулсан, вӗсен хӗрӗ Татьяна вара Шупашкарти хула клиника центрӗнче тӑрӑшать. Ача кӗтекен хӗрарӑмсене вӑл витӗмлӗ пулӑшу парать. Паллашар-ха унпа тӗплӗнрех. Тухтӑрсен ҫемйинче ҫуралса ӳснӗ Татьяна Молоствова урӑх ҫул пирки шухӑшлама та пултарайман. Акушер-гинекологра кунта вӑл 20 ҫул ытла тӑрӑшать. Паян хула клиника центрӗн заведующийӗ хӗрарӑмсен консультацине ертсе пырать. Ача кӗтекен хӗрарӑмсене ытларах вӗсен ачин сывлӑхӗ пӑшӑрхантарать. Пирӗн пата килекен йывӑр ҫын хӗрарӑмсем ытларах тӗрлӗ ыйтусем параҫҫӗ. Вӗсен ыйтусене пурне те хуравласа, тӑрӑшса лӑплантарса яратпӑр вӗсене. Медицина профессине суйласа илнӗшӗн пӗрре те иккӗленместӗп. Вӑл ман пурнӑҫ, ман савӑнӑҫ. Татьяна Молоствова пысӑк ӑста пулнине чылай ҫынран илтме пулать. Йывӑрланнӑ хӗрарӑмсем те яланах ун патне пыма тӑрӑшаҫҫӗ. Екатерина Васильева пӗрремӗш пепкине кӗтет. Тухтӑртан нихӑҫан та пӗр сивӗ сӑмах та илтмен тет вӑл. Ӗҫре чӑннипех те телей тупнӑ Татьяна Анатольевна пытармасть. Тухтӑрсен ӗҫ династине ывӑлӗсем тӑсасса шанать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Адушкин, Александр Петров. Пирӗн вӑй пӗрлӗхре паян ҫу уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Раҫҫейре Кирилпа Мефодий апостолсене асӑнаҫҫӗ, славян ҫырулӑхӗн кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫветтуйсене халалласа чиркӳсенче кӑнтӑрлахи кӗлӗсем пулчӗҫ. Ҫак кунах уявласа ҫӗршывӗпе чылай ӗҫ-пуҫ иртет. Вӗсенчен пӗри ачасем пӗрлештернӗ хорӗн концерчӗ. Шупашкарти Хӗрлӗ тӳремре ачасем чӑн малтан чӑваш гимнне янраттарчӗҫ. Кунта республикӑран пултаруллӑ та хастар ултҫӗре яхӑн ҫамрӑка пуҫтарнӑ. Ҫавӑн пекех концерта Чӑваш патшалӑх симфони академийӗн капелли хутшӑнчӗ. Ун ертӳҫи Раҫҫей халӑх артисчӗ Марис Яклашкин. С чего начинается Родина, вместе весело шагать, Моя Россия, Катюша тата ытти те. Пурте пӗлекен юрӑсен сӑмахӗсене те пухӑннисем ачасемпе пӗрле шӑрантарчӗҫ. Пуҫтарӑннисене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Ҫакнашкал уяв йӗркеленӗшӗн пӗчӗк юрӑҫсене тата ашшӗ-амӑшне тав сӑмахӗ каларӗ. Ҫак кунсенче Шупашкарта вуннӑмӗш кинофестиваль пынӑ май ҫумри регионсенчен пуҫтарӑннӑ хӑнасене те сӑмах пачӗҫ. Тӗп хулара ҫакнашкал мероприятисем ирттерни халӑха пӗр чӑмӑра пуҫтарма, туслӑ пурӑнма май панине палӑртрӗҫ вӗсем. Уяв малалла наци библиотекинче Кириллпа Мефодий пурнӑҫӗпе, ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштаракан куравпа тӑсӑлчӗ. Славян саспаллисене усӑ курса кунта чернилсемпе сӑмахсем ҫырма, авалхи кӗнекесемпе паллашма май пулчӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Юлия Важенина, Игорь Зверев. Шупашкарти вак халӑхсен кинематографне халалланӑ Пӗтӗм тӗнчери кинофестиваль малалла пырать. Ҫеҫпӗл кинотеатрта 1992 ҫулта ӳкернӗ «Короткое дыхание любви» илемлӗ фильма кӑтартрӗҫ. Курма килнисене пултаруллӑ продюсер тата Шупашкарти кинофестивалӗн тӳресен ертӳҫи Марк Рудинштейн хӑй ӗҫӗпе тӗплӗнрех паллаштарчӗ. Валерий Харченко режиссерӑн кинокартини иртнӗ ӗмӗрӗн 90-мӗш ҫулсенчи пурнӑҫа сӑнласа парать. Кунта ҫынна вӗлерни те, наркӑмӑшпа алхасни те, пурнӑҫӑн пур енӗ те пур. Шӑпах ҫак ҫулсенче цензура пӑрахӑҫа тухать, киноиндустрийӗнче те ирӗклӗх хуҫаланма пуҫлать. Ку Марк Рудинштейн продюсерӑн пӗрремӗш ӗҫӗ. Ҫак фильм актерсен вӑйӗпе палӑрать. Унта хӑйӗн юлашки рольне Раҫҫей халӑх артистки Татьяна Окуневская калӑпланӑ. Пӗрремӗш хут кино ӑсталӑхне Андрис Лиепа кӑтартнӑ. Унсӑр пуҫне Польша ҫӗршывӗн пултаруллӑ артисчӗ, тӗнче ҫӑлтӑрӗ Даниэль Альбрехтский та пур кунта. Фильм сюжечӗпе Афган вӑрҫинче ҫапӑҫнӑ офицер тыткӑна лекет. Анчах хӑтӑлма пултарсан та Алексей тӑван ҫӗршыва мар, Финляндие ҫул тытать. Унта пурӑнма юлать. Вӑхӑт иртсен Питӗртен килнӗ Ритӑна тӗл пулать. Хӗрарӑм кунта канма килнӗ. Каччӑ ӑна килӗштерсе пӑрахать. Рита Алексейрен самай аслӑ, унӑн ывӑл ӳсет. Алексей савнӑ ҫын хыҫҫӑн Раҫҫее ҫул тытать, анчах юрату виҫкӗтеслӗхне лекет. Ҫак кино мана питӗ тӗлӗнтерчӗ. Кунта шутламалли нумай. Килӗшри, килӗшмен-и халь калаймастӑп. 90-мӗш ҫулта, ҫулсенче мӗн пулса иртни пирӗн ҫӗршывра, Раҫҫейре ҫак кинора кӑтартса панӑ. Ҫавӑнпа та ку вот эпохӑна, вӑхӑта пӗлме пулӑшать ҫак фильм. Фестиваль программине тӑратнӑ 100 ытла фильм шутӗнче чӑваш режиссерӗсен ӗҫӗсем те пур. Паян Марат Никитинӑн «Фуга», ыран Владимир Корсаковӑн «Сурӑм хӗрӗ», Елена Рябцевӑн «Принять удар», Владимир Синяевӑн «Лесом» ятлӑ илемлӗ фильмӗсене кӑтартаҫҫӗ. Кинофестиваль шӑмат кун ҫу уйӑхӗн 27-мӗшӗнче вӗҫленет. Ҫӗнтерӳҫӗсене ятарлӑ парнесемпе чысласа саламлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Дарина Игнатьева, Олег Якимов. Аваллӑхсӑр малашлӑх ҫук. Йӗпреҫ районӗнчи Пучинке ялӗнче пурӑнакансем вӑйӑ картине тӑрса несӗлсен йӑли-йӗркине аса илчӗҫ. Тӑван халӑх культурине сыхласа хӑварса малалла аталантарас тесе ку тӑрӑхра пурӑнакансем чылай проект пурнӑҫа кӗртнӗ. Вӗсенчен пӗри чӑваш вӑййин уявӗ. Кӑҫал ӑна 22-мӗш хут йӗркелерӗҫ. Чӑвашлӑхпа ҫыхӑннӑ уяв пирки Чӑваш наци конгресӗ хыпарлать. чӑваш тумӗсем тӑхӑнса, юрӑ-кӗвӗ шӑрантарса, ваттисем вӗрентнӗ йӑла-йӗркене пӑхӑнса пучинкесем тахҫантанпах кӗтнӗ уява пуҫтарӑнчӗҫ. Кунта чӑннипех те чӑвашлӑхшӑн пурӑнакан ҫынсем кун кунланине хамӑр куҫпа курса ӗнентӗмӗр. Ҫак чӑваш вӑййине эпир 20 ҫул ытла ӗнтӗ ирттеретпӗр. Ҫак уява пирӗн ачасем питӗ хаваспа хутшӑнаҫҫӗ. Ачасем кӑна мар, ашшӗ-амӑшӗсем те ҫак уява кӗтеҫҫӗ. Ачасем валли тум хатӗрлеҫҫӗ. Ачасем ӳснӗҫемӗн кашни ҫул ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ӗҫлесе пыраҫҫӗ. Ҫак уяв пирӗн Пучинке ялӗн уявех пулса тӑчӗ ӗнтӗ. Уявра юрӑ-ташӑ, вӑйӑ, шӳт-такмак пӗр-пӗринпе черетленсе пычӗ. Чи хаваслӑ самант вара кунта пуҫтарӑннӑ хӗрсемпе каччӑсен ӑмӑртӑвӗ пулчӗ. Хӗрсем кӗвентепе шыв йӑтрӗҫ пулсан каччӑсем пӗр-пӗринпе вӗрен туртса вӑй виҫрӗҫ. Хаваслӑ вӑйӑ-кулӑра шкул ачисен тӗрлӗ енлӗ пултарулӑхӗ, типтерлӗхӗ, ҫирӗп туслӑхӗ курӑнса тӑчӗ. Мӗн тери пуян чӑвашлӑх ҫакна палӑрса тӑрать. Тумӗ, юрри, ташши. Вӑл кӑна мар. Шкул ачисем пӗрремӗш класран пуҫласа вуннӑмӗш класс таранах ҫак уява чунтан ирттереҫҫӗ. Унсӑр пуҫне тата ҫак уявӑн пахалӑхӗ мӗнре-ха? Кунта вӗт-ха шухӑш-кӑмӑл кӑна мар, ҫыннӑн, ачан ӗҫӗ-хӗлӗ те курӑнать. Шкулта вӑл аван вӗренет, апла пулин те вӑл вӗреннине ҫакӑнта ӑс-хакӑл вӑййинче те кӑтартать. Аваллӑхсӑр малашлӑх ҫук тенине ку тӑрӑхра пурӑнакансем аван ӑнланаҫҫӗ. Чӑваш чӗлхине, несӗлсен йӑли-йӗркине упраса хӑварса, малалла аталантарса ҫитӗнекен ӑрӑва вӗрентсе пыраҫҫӗ. Пучинке ялӗнче ир пуҫласа каҫчен янранӑ юрӑ-кӗвӗ, илемлӗ ташӑ-ҫемӗ, янӑравлӑ сӑвӑ-такмак, хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм вара кунта пуҫтарӑннисен асӗнче чылайччен упранӗ. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Милые дамы, Сержинетти представляет новую, стильную, модную коллекцию. Ваш яркий, неповторимый образ начинается в Сержинетти.